أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala e tou remersiman pou lokazion ki li pe akord nou pou nou kontigne avek le tem ki mo ti pe aborde yer dan dernie sesion. Mo ti pe koz lor larive de Limam Al-Mahdi. Nou finn trouv dan la dernie sesion ke Limam Al-Mahdi, li pou apel Muhammad ibn Abdullah Al-Hassani Al-Alawi. E nou finn trouve ke son afiliasion, li afilie a enn peti zanfan, vedir li dan desandan de Fatima radiyallahu anha, e pli presizeman de Al-Hassan. Alor, li trouv dan lafami di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn trouve osi konsernan so karakteristik e so deskripsion, li pou ena enn fron bien larz, so baz e so nene mins, e pou ena enn ti oter omilie so nene, li bonbe inpe, e nou finn trouve osi ke Limam Al-Mahdi, li pou sorti de les. Nou finn explik la definision de les, li pou sorti laba e li pou vinn Madina. Nou ti dir li pou vinn Madina, e letan li pou vinn Madina, pou ena enn diverzans apre lamor d'enn khalifa, e apre, letan pou ena sa diverzans la, Imam Mahdi, li ankor la enn personn ordiner. Parey kouma tou dimoun, li pa kone ki so mision par devan, me pou evit enn diverzans, pou evit rant dan bann troub, dan bann dezord, li finn prefer kit Madina, li finn sove, li finn vinn Makka. Enn fwa li finn vinn Makka, li dan so lakaz, e zot finn vinn rod li, enn group finn vinn rod li, finn tir li dan so lakaz, finn amenn li kot Kaaba, e ant Lapier Nwar e Maqam Ibrahim, zot finn fer enn bay'a avek li, e dan sa lanwit ki finn traverse la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li meyer gidans, meyer preparasion, finn inspir li, e sa mision ki li pou bizin akonplir par devan. Nou finn trouve osi ke letan li finn vinn khalifa, dan de trwa pei avwazinan, dan Lirak, enn group finn vinn port, finn fer pak dalezans avek li, zot finn aksepte li kom amir, e nou finn gagn enn group de Lasiri, e inpe dan tou bann landrwa isi a Makka, e nou finn gagn dan Madina osi, e dan bann lezot landrwa. E la, Imam Mahdi inn bien prepare pou konplet so mision. La, ki pou arive par devan? Nou finn trouve osi ke Imam Mahdi, li finn fer boukou de bann mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lapli tonbe, finn fer bann, par Allah subhanahu wa ta'ala so permision, pie finn pouse, finn gagn frwi, e finn gagn abondans de rises, de betay, e tou kiksoz finn vinn an abondans dan so lepok. E nou finn trouve osi ke Limam Mahdi, li pou sorti, li pou paret avan la desant de Isa alayhi salam e laparision e lasorti de Dajjal e de Gog e de Magog. E pou rapel, Imam Mahdi, li parmi bann dernie sign Qiyama, e Isa alayhi salam e Dajjal, Gog e Magog, zot bann gran sign Qiyama. Zot parmi le 10 gran sign de la Qiyama. Me par kont, Imam Al-Mahdi, li trouv dan bann dernie peti sign ki pou manifeste. Mintnan, apartir de la, nou pou koz lor so mision. Ki li pou fer mintenan? La, apartir de la, nou ena bann hadis. Mo pou sit zot bann hadis e bann evennman ki mo pou sit zot, li an ord kronolozik. Ena de evennman ki mo pou sit zot, e sa levennman la, li tre inportan dan listwar islamik e anmemtan, li bon ki nou konn inpe nou listwar par devan, ki pe arive e ki pou arive par devan. Parski lakominote mizilmann, li finn konn so lepase. Nou konn depi Adam alayhis salam ziska azordi. Me par devan ki pou ena, li tre inportan pou nou ekout seki pou ena par devan. Dan enn hadis ki trouv dan Sahih Muslim, Abu Huraira radiyallahu anhu, li pe raport sa hadis la, li enn long hadis, enn debout mo sit zot an arab, enn debout an tradiksion direk. Li dir, "La taqumu as-sa'atu hatta yanzila ar-Rum bil Aghmaqi aw bidabiq. Fayakhruju ilayhim jayshun min al-Madina min khiyar ahli al-ard yawmaizin." Bann Romin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Qiyama pa pou arive tan ki bann Romin zot pa ariv dan enn landrwa ki trouv ant Latirki e Lasiri. Lasiri, Bidabiq. Sa landrwa la, li deza la, lor later, li koni, e li enn laplenn, ena bann kolinn ladan. Ena boukou bann kolinn. Bann Romin. Kisannla ki bann Romin? Bann Romin, se bann Eropeen, bann ki dan Loksidan. Sa bann la, se bann Romin. E bann Romin, nou konn bien zot listwar. Enn moman done, bann Romin, zot ti kontrol Baitul Maqdis. Zot ti kontrol later de bann Arab e ziska Rom. Zot kartie zeneral ti dan Rom. E zot sant ti dan Rom, e isi Baitul Maqdis, ki nou apel Palestinn, e tou bann landrwa avwazinan ti kontrole par bann Romin. E mem letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn et proklame kom profet, bann Romin ti lamem. Bann Romin ti lamem. Alor la, finn ena bann batay kont bann Romin. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mem anvway bann let pou invit zot dirizan e pou anbras Lislam. La, bann Romin, zot pou vinn dan sa landrwa la. Kan Qiyama pou pre-pre. La, mo pe koz avek zot, e pa boukou letan, pa boukou letan, li par mwa. Li par mwa. Vedir anviron 6, 7, apepre koumsa, mwa, la bann Romin inn pozisione. Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway enn meyer arme sir later, tann bien, minal Madina. Minal Madina vedir de lavil, oubien d'une ville parmi les villes connues, oubien Madina Munawwara. La ena diverzans. Parski ena dir ou sa moman la, Madina inn vid net, pena larme. Madina inn fini vinn dezer, Madina isi vedir enn lavil. Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway, pou retir enn group, enn larme bien solid ki pou meyer lor later se zour la. Zot pou vini, zot pou fer fas a bann Romin. E bann mizilman pa pou les bann Romin gagn min ot sir zot, sirtou sa kantite linzistis, dominasion ki zot finn fer dan lepase. La, le premie group de mizilman koumans lager kont bann Romin. Sa premie tier la, zot perdi labatay. Premie tier perdi labatay. Mintnan, deziem tier, zot lager kont bann Romin e zot finn shahid. Zot finn shahid. Premie group la, zot pa finn reisi, e deziem group la, zot finn shahid. Trwaziem group met debou pou lager kont bann Romin, e la, zot fer viktwar par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Zot fer viktwar lor bann Romin. Kan mo dir ou Romin, vedir zot fer viktwar lor bann solda ki tre solid, ki bien, bien nonbre. Si mo dir ou koumsa, be Lerop la azordi, konbien Romin ena, konbien zot kretien, zot Romin kretien, alor mazorite parmi zot, e sa bann la mintnan aster, zot vinn lager, zot perdi. ويفتتح الثلث لا يفتنون أبدا. Sa enn tier la, zot finn gagn labatay kont bann Romin, e ki pou arive, zot pa pou et eprouve ankor, zot pa pou travers par okenn moman difisil ankor par devan. Me, li pa ankor termine la. Mision pa ankor termine e nou pa ankor mansionn Imam Mahdi. Mintnan, deziem etap. Premie etap inn fini, enn group larme inn sorti dan enn lavil oubien dan Madina, Allahu a'lam, ena enn diverzans lor la, kot zot sorti, zot vini, e zot fini gagn viktwar, zot fer viktwar sir bann Romin, e la, aster, ena enn lot etap ki nou apel Constantinople. Constantinople. Constantinople, se kwa? Aktielman la, se Istanbul. E sa later ki antoure avek lamer, ki zwenn Lazi avek Lerop. Ki zwenn Lazi avek Lerop, e la, bann mizilman pou vini. Me selman, set fwa si, kan bann mizilman pou ariv dan sa landrwa la, dan sa pei la, isi pa pou ena lager. Bann lennmi, zot pou tonbe enn par enn. Bann mizilman, zot pou fer zikrullah, e sa bann lennmi la, zot pou tonbe. Partou, zot pou rann zarm, depoz zarm, zot pou fini. Enn fwa ki Konstantinop, Istanbul, tonbe, mintnan bann mizilman inn koumans gagn boukou de bitin. Bann gerye inn kit boukou de bitin. Aparaman, seki bann istorien, bann gran savan e istorien islamik fer mansion dan boukou bann liv kontanporin azordi, ki batay pou fer dan ansien stil. Stil kouma? Seval, petet samo, lepe, fles, pik, dan sa stil la pou ete, kan qiyama pou ete, tou bann kiksoz pou retourn a lansiennte. Seki ena bann prev a se size ki bann savan finn servi pou dir sa parol la. Me pa pou ena kout fizi, kout bom, et cetera. Alor, petet tou pou fini disparet sa bann kiksoz la. Mintnan, letan bann mizilman inn pran lepe, parski hadis la dan Sahih Muslim, li dir koumsa, get ki li dir, "فبينما هم يقتسمون الغنائم قد غلقوا سيوفهم بالزيتون." Letan bann mizilman, zot koumans partaz bitin, zot pran zot lepe, zot met apandan avek bann brans de lolivie. E nou konn bien ki sa bann landrwa la, se landrwa zoliv. Alor, olivie, inn met apandan, la aster shaytan vini kriye, "إن المسيح قد خلفكم في أهليكم فيخرجون وذلك باطل." Alor, shaytan kriye, get so travay la, demon. Li kriye Dajjal, Al-Masih, vedir isi se Dajjal, se pa Isa. Parski Isa osi port le nom de Al-Masih ibn Maryam. E li, li Mesi, e par kont, Dajjal, li Antekris. Alor la, zot dir koumsa ki Dajjal, Dajjal, le gran manter, li finn fini sorti e li'nn ranplas zot dan zot fami. Inn ranplas zot dan zot fami. Kouma bann mizilman tann dir ki Dajjal inn fini sorti. Nou tou, nou konn tre bien ki Dajjal pou sorti. E Dajjal, kouma mo'nn dir zot, li ansene lor enn lil aktielman, dapre hadis otantik. Li ansene lor enn lil. La, letan zot tann dir Dajjal pou sorti, zot kit tou bann bitin, vit, rapidman, zot finn desann dan Lasiri. Letan zot pe prepar zot, zot pe prepar zot pou lager, أقيمت الصلاة, e zot vinn dan Sham. E kan nou dir Lasiri, kan nou dir Sham, vedir li Baitul Maqdis, li Lasiri, li Liban, li pran Zordani, li pran Izrael, tou sa later la, apel sa Sham. Alor la, mintnan, aster, letan zot pe prepar zot, أقيمت الصلاة, inn ler pou salat Fajar deboute. فينزل عيسى ابن مريم عليه السلام, e Isa ibn Maryam pe desann dan lesiel. Zezi pe desann depi lesiel. Alor, sa dan hadis fer mansion, li pe desann lor de lezel anz e li pe desann dousman, dousman. فأمهم فإذا رآه عدو الله ذاب. Alor la, mintnan, aster, letan salat inn ler pou deboute, la pou ena enn personn ki pe debout imam. Alor, ena enn amir ki pe debout imam, e lerla hadis fer mansion, deor ena bann Zwif ki'nn vini avek Dajjal. Bann Zwif ki'nn vini avek Dajjal. Alor la, sa hadis la, li dan Sahih Muslim, e enn fwa ki Dajjal ek bann Zwif, zot trouv Isa alayhi salam, aster zot al kone ki veritableman Isa alayhi salam, ki zot ti fer? Zot ti fer dimoun krwar ki, zot fer lemond krwar ki Isa alayhi salam finn et krisifie lor lakrwa. Li'nn mor lor lakrwa. Se enn tre, tre grav erer ki zot finn fer, zot egar limanite preske antie, exsepte bann ki'nn krwar ki non, li pa'nn et krisifie, se bann mizilman sel e bien pe de bann Zwif finn pli tar e finn krwar ki Isa li'nn mont osiel, bien pe de bann kretien e finn gagn, apre kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vini, zot finn rant dan din, zot aksepte Lislam. Zot kone ki Isa alayhi salam, li'nn mont osiel, li pou vini enn zour. E la, mintnan, aster, nou ena sa hadis la ki trouv dan Sahih Muslim, e dan enn lot hadis ki raporte set fwa si par Jabir ibn Abdullah, li dir, "Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam finn dir." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn antann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna alal haqq." Touletan dan mo kominote pou ena enn group dimoun ki zot pou bataye, zot pou lite dan laverite e pou laverite. Touletan zot pou dan laverite, zot pou lite pou fer prevalwar laverite. Zahirina ila yawmil qiyamah. Touletan zot pou an-o. Touletan zot pou pwisan, zot latet pou lao, e personn pa pou kapav dominn zot, personn pa pou kapav fer zot ditor. Alor la, se enn tre bonn nouvel ki nou aprann konbien ditor bann lennmi de Lislam pou rod fer Lislam e bann mizilman, touletan pou ena enn group ki pou mars dan laverite. E personn pa pou kapav tous zot ziska Yawmul Qiyamah. Savedir Lislam pou res touletan enn din vivan e laverite touletan pou prevalwar. Malgre ki pli boukou dimoun zot dan foste, zot dan mansonz, Lislam li pou prevalwar sir tou lot relizion, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn inform nou dan Lekoran. Mintnan, aster, hadis la kontigne, "Fayanzilu Isa ibn Maryam, fayaqulu amiruhum, ta'al salli lana." Letan pe deboute, tann bien, zot amir ki pe koumans swalat, letan trouv Isa alayhi salam pe desann, la amir la kot ete, li dan Baitul Maqdis. Li dan Baitul Maqdis. Alor, kronolozi, mo repran kronolozi. Kronolozi, Imam Mahdi, li ti dan Les. Inn vinn Madina, answit linn vinn Makka, answit mintnan kot li ete? La, li dan Baitul Maqdis. Me, ti ena de evennman avan sa la. Ti ena de evennman. Alor, nou kontign sa hadis la, apre nou link, nou lie sa de evennman la a isi la. Imam Mahdi, letan li pe, sa personn la, imam, pe deboute pou swalat, letan li trouv Isa alayhi salam vini, li rekile. Li rekile parski enn profet d'Allah pe desann osiel, pe vini, definitivman, sa imam la, li pa pou kapav permet li diriz swalat la. Les sa profet la, li vini, li diriz swalat. Isa alayhi salam, letan inn ariv anba lor later, dir li non. Tous li par deryer so ledo, dir li non. Li dir li koumsa, la, inna ba'dakum ala ba'd umara. Enn a lot, sakenn li amir. Enn a lot, sakenn li amir pou so prosin, vedir, to osi to enn amir, e pena okenn problem. Alor, takrimatan hadihil umma, se enn loner pou sa kominote la. La, sa personn la, li deboute, li akonplir Salatul Fajr. Apartir de la, letan imam, letan Isa alayhi salam inn desann, sa imam la, li pe deboute e li finn diriz laswalat. Alor, levennman mintnan aster, letan swalat termine. Letan swalat termine, thumma yaqul iftahul bab. Isa alayhi salam, li dir koumsa, ale ouver laport. Zot ti dan anserkle, dan enn landrwa, zot pe prepare pou lager, e la, Isa alayhi salam dir ouver laport. Fayaftahuna al-bab, letan zot ouver laport, alor la ki arive, wa ma'a ad-Dajjal yawma idhin sab'una alfan Yahoud. Letan ouver laport, ena Dajjal, avek li ena 70 000 Zwif ki'nn sorti Isfahan, de Liran. 70 000 Zwif inn swiv li. Dayer, Ad-Dajjal, kan li pou vini, Dajjal, kan li pou vini, li pou gagn boukou bann Zwif deryer li. Parski bannla bann manter e zot inn koz boukou manti e zot mem ki'nn falsifie relizion, vre relizion di kristianism, alor la, aster pou ariv zot lafin. E lafin de ki avan? Enn fwa zot dirizan satanik mor, zot si zot pou al fini, se le Dajjal. Kouma Dajjal trouv Isa alayhis salam, li fini kone, parski li si li'nn bien fer lor later la. Li si li'nn fer enn kantite mirak ki pa boukou kouma li finn fer mirak. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li bann sertenn kapasite ki li trouv zis dan kalite Allah. Dajjal kouma trouv Isa alayhis salam, li fonn parey kouma lafont fonn, oubien parey kouma le sel de mer, disel, li fonn dan delo. Li sove. Kouma li trouv Isa alayhis salam, li sove. Isa alayhis salam dir li, to kone, mo ena enn sel kout pou donn twa, ki fodre pa mo mark twa. Savedir to lamor, li ant mo lame, enn sel kout lepe ki mo donn twa, to mor. Isa alayhis salam, alor, Dajjal sove, Isa alayhis salam sas li, galoup deryer li e touy li a laport de Lida, a Lasiri. Alor, enn fwa sa finn arive, mintnan aster, etan sa evennman la finn arive, res bann Zwif aster. Kretien fini perdi batay laba, res bann Zwif. Bann Zwif sove aster. Dajjal inn mor, Dajjal inn sove. Zot mem zot ti pe swiv Dajjal, ki reste aster? Aster res bann Zwif, e Zwif koumans galoupe, kasiet deryer ros, deryer arb, deryer zanimo, deryer montagn, deryer kolinn, dan trou, isi, laba, e sakenn parmi ros, arb, kolinn, zanimo, trou, lot, tou dir vini, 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 alor, deryer mwa, ena enn Zwif. Deryer mwa, ena enn Zwif. Alor, zot pou vini, zot pou tie li. Zot pou tie sa bann Zwif la, enn par enn. La, nou repran levennman mintnan aster. Nou repran levennman. Mahdi, Imam Mahdi, li ti enn personn ordiner, li'nn sorti depi Les, li'nn vinn Madina, li'nn vinn Makka. Makka, li'nn regroup enn gran larme. Apre lerla, hadis fer mansion, hadis fer mansion, ena enn imam, li dan Baitul Maqdis, li'nn prepar enn larme, e kouma li pe al fer swalat, Isa alayhis salam vini. Sa imam la, kisannla? Sa imam la, se Imam Mahdi. Sa imam la, se Imam Mahdi. Mintnan, aster, letan Imam Mahdi, li avek Isa alayhis salam, eski Imam Mahdi, li ti dan la grann batay, la grann batay vedir kont Romin, oubien li ti dan la konket de Konstantinopl, Istanbul, eski li ti partisip dan sa batay la? La ena de lopinion. Enn lopinion dir koumsa, e sa bann hadis ki'nn site la, ki mo finn sit zot la, se bann hadis otantik, se bann hadis otantik, me pena mansion de Imam Mahdi. Pena mansion de Imam Mahdi. Enn deziem group dir koumsa, e dan sa de batay la, enn batay la avek enn konket, parski Konstantinop pa ti enn batay, li ti enn konket, inn gagn sa san lager, e Imam Mahdi ti ladan. Savedir, si koumsa, lerla kan li'nn sorti Makka, li finn al Lasiri, e ant Lasiri ek Tirki, laba finn ena sa trwa group la ki'nn lager, premie group inn perdi, deziem group inn shahid, trwaziem group inn fer viktwar. Answit, zot inn bouz Konstantinop, e lerla Imam Mahdi inn sorti laba, inn vinn dan Baitul Maqdis. E la, ansam avek Isa alayhi salam, li finn donn koudme, li finn port sekour a Isa alayhi salam avek so larme tre, tre pwisan, e la li finn vink zot tou. E Imam Mahdi, so mision pou terminn 7 an. Kouma nou trouve, 7 an oubien 8 an, e ena hadis, pli boukou hadis fer mansion de 7 an. E la, mo pe redir ankor, sa lopinion ki dir ki Imam Mahdi, li ti ansam la, se ena boukou bann savan pans ver sa lopinion la. La, lemond, li pre pou tir a sa fin, dan lesans ki Isa alayhi salam, li, li pou viv 40 an. Li pou viv 40 an kan li vini, li pou marye, li pou ena zanfan, e kan li mor, lerla bann mizilman pou fer swalat janaza lor li, e kan Isa alayhi salam mor, pou ena ankor 7 an, lemond pou res dan ladrwatir, dan lazistis, e dan sa moman la, tou relizion inn fini aboli. Tou, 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 tou relizion inn fini aboli lor later, ena selman Lislam, ena selman lazistis. Le mizilman ki ti deza mizilman, li, alhamdulillah, li dan meyer kondision, pena okenn lopresion, pena okenn linzistis lor li, li ena so liberte pou li pratik so din. Isa alayhi salam inn fini abolir tou relizion ki ena, alor res zis Lislam. E sa pou dire 7 an, e apre 7 an, se degradasion, se lepir, kot la mintnan aster Qiyama pou al realiz lor bann pli move dimoun ki pou existe lor later, ki pa ti ena zot sanblab avan. Mintnan aster, alafin, nou ariv a enn konklizion ke Limam Mahdi, li pou vini, pena okenn dout. Kan li pou vini, nou pa kone, me seki tris ladan, se ki boukou dimoun finn deza proklam zot Imam Mahdi. Boukou. Si nou lir listwar, pa kone komie dimoun finn proklam zot Imam Mahdi, e pa kone komie pei finn pretann ke Imam Mahdi pou sorti dan zot pei. Me Moris pa ladan. Anfin, ziska ler nou pa'nn tande ki, koumadir, ena enn kikenn dan Moris ki'nn dir ki Imam Mahdi pou sorti Moris. Non, sa nou pa'nn tande, me selman ena boukou, boukou, boukou pei ki fer, sakenn inn rod interpret bann hadis ki sa pei la, mwa sa, mo pei sa. Sa les la, mwa sa. Ziska mem ena ki li kote lwes tou, li'nn interpret les, lwes tou. Pou dir ki Imam Mahdi pou sorti kot li. Parski li vizavi ar Rom, e dan le nor de Lafrik, vizavi ar Rom, savedir ki Imam Mahdi pou sorti laba. Ladan, nou ena bann sekt osi, bann sekt osi. Alor, Ghulam Ahmad le Qadian, li finn pretann ki limem Al-Mahdi, inn pretann ki li Al-Mahdi, e anmemtan nou ena, parmi bann Shia, ki ena 12 sekt, bann Isna Ashariya, enn 12em group ladan, 12em imam, pou zot, se, inn gagn 500 an de sela, li ti enn zanfan, e li'nn disparet dan enn lakav, e sa zanfan la, se limem Imam Mahdi. Alor, toulezour, bann dimoun, ziska ler la, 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 zot al kot lakav la, zot kriye li dan zot langaz, "Imam Mahdi, sorti, sorti." Alor, kan pa trouv li sorti, retourn lakaz, landime, re-ale al kriye, toulezour pe kriye mem, koumsa, ziska ki li pou sorti. Ena enn group dimoun, ti ena dan lane 1400, 1400 Hijri, letan ti ena enn group de bann rebel ki ti anvayir Haram Sharif. Petet boukou pa konn levennman, me zot kapav rant lor internet, zot rod li enn kou, lane 1400 Hijri, ti ena enn gran dezord, enn gran boulversman, enn gran fitna dan Makka, kot la enn group dimoun ti rod ranvers sertenn rezim. E parmi sa bann rebel la, enn ladan, li ti proklam li kom li Imam Mahdi. De tan a ot, dimoun proklam zot Imam Mahdi, koumsamem, e ena enn group azordi dan Moris la, li pena, dan lemond, zot dan Moris, se enn group, me dan lemond, zot vreman fame, zot dir koumsa ki la pou linstan zot pena amir. Zot amir se Imam Mahdi pou vini, alor lerla pou sov lemond. Ki'nn arive kan boukou dimoun inn aprann ki ena Imam Mahdi pou vini, ki li fer ou krwar? Li asize, li anplas, li pa fer namaz, li pa travay, li pa le sorti, li pa le fer nanye. Li'nn demotive konpletman, so motivasion kouma? Kan Imam Mahdi vini, lerla mo pou deboule. Sa se enn lennmi de Lislam. Se enn movez konpreansion de la sharia. Nou dir koumsa, be ki pli inportan la? Imam Mahdi oubien nou dir soley pou lev kote lwes, oubien nou dir koumsa ki pou ena Dajjal? Sa se bann gran sign Qiyama. Li vre ki Imam Mahdi, li pou amenn lazistis, li pou fer sa, li pou fer sa, tousala li vre. Me selman, sa pa vedir ki apartir mintenan, mo krwaz mo lebra, mo rien a fer, nek mo dir non, mo imam mwa, se Imam Mahdi. Mo imam mwa, Imam Mahdi, mo imam mwa, Imam Mahdi, mo pou atann li vini, lerla mo pou lager ansam avek li, lerla mo pou ed li dan so mision. Me si ou enn dimoun ki ou pa fer namaz, ou panse ou deryer Imam Mahdi? Imam Mahdi enn dimoun ki aprouv bann dimoun pa fer namaz, fim sigaret, bat kart, e dan gambling, oubien rien a fer, pa lir Koran, alor bann dimoun koumsa ki Imam Mahdi pou rode? Non. Fer mansion dan hadis ki se bann enn larme ki zame finn ena kouma zot. Sa bann la, definitivman, zot iman, zot taqwa, zot konviksion, zot determinasion, zot sinserite, bien, bien diferan. Alor la, nou bizin fer nou travay ki nou bizin fer, nou manze, nou bwar, nou travay, nou get nou fami, nou get nou letid, nou responsabilite, nou devwar, alor vizavi sakenn, e la, lavi li kontigne. Si demin arive, nou zwenn Imam Mahdi, alhamdulillah, nou an meyer kondision pou welcome li. Me si, koumadir, pa'nn ariv ler, nou fini zwenn Allah antretan, alhamdulillah, parski laz, letan pe ale, nou dir nou bizin benefisie de nou letan e nou pa les letan al dan la perdision, nou pa les letan al dan vid. Sa li bien, bien grav, nou kapital, nou bizin friktifie li, alor nou investir avek nou kapital ki Allah subhanahu wa ta'ala, e pou nou kapav gagn enn meyer rekolt dan axirat. E sir sa ki nou termine, bann frer e bann ser, an esperan ki sa expoze la finn benefisie zot. Mintenan, lesoz li kler dan lespri e anmemtan, nou gagn labonn nouvel ki Lislam pou sorti viktorie, alhamdulillah. E sir sa, mo termine. Wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.